Hapo ho, lahai kadokave ta phlok-etji, ha aphi an pondetpo, ladak si chingrumpo, halaso arni ke Karbi arat si chephapo. Karbi arat si manpo, Karbi si chetang thekpo. Halaso arni ke pu non alanglitum dak kevangdun an ta dak rongber rongthak nangtum kadokave chethan nangpet doi kadokave ta. Halaso arni ke Karbi angthek si dochotpo, Jambili athon doipo, pe Sarpi dopo, pe Kok dopo, hat Boho dopo, Seleng dopo, pirthe kopima, Karbi angthek si klangchotpo, lirlir lorlor si klang halaso arni. Karbi Recho dopo, Rong Asar dopo, Habe Pinpo dopo, hala alanglitum amen pensi labangso amei abang pachunpo, amei ta padopo, halaso arni kachesong arni ke Karbi Anglong ta ingkir klakpo, halaso arni ke Karbi atum sunek sunok Karbi Anglong si tomon chappo laso arni. Lapen jongsi chingrum thekchit pulotangte, halaso arni pensi Karbi atum apurkimor pen Karbi aman kedo chengpo, halaso arni pensi Karbi atum kachingri abang atomon nangchappo lapen Karbi aphan nangkaphere ta nangcheng. Lapen halaso abang ke la council pen nangkachari atum alam ke itum ke council pen kopi alam achingvai pu tame methang rat angbong kachingki khei, kachingki alam ta halaso arni abangsi pedoponpo. Non Baithalangso aphan Vothatlangso kehang chengpo nang halaso arni pen. Phelangpi, Kheroni aphan Phelangpi pusi hang nangpo halaso arni pen ripo nangpo. Dengaon aphan Den Arong si hang nangpo hala abang ripo nangpo itum halaso arni pensi. Lasi nahok ke non longle bondhok paika si kipi ke malo chokche ke. Accha ke council aphan koya leve. Longle bondhok paika si Karbi ilitum si tivaret mati parok aphan. Parok atum bondhok paika nangdo nangchengpo, behan nangkan thu-ong de dukan kedo longle atum Karbi atum si chipiji ilitum. Pejok pensi bang lapuson cherai bomlo mati lasi. Halaso arni abang ke rong rup itum Karbi atum kachinghon thekthe, Karbi kachepathe thekthe, Karbi pu kachinine. Lasi halaso arni abang ke Karbi atum Karbi ne, Karbi pu abang chechini nangpo halaso arni pen. La jongsi chinilo pule chinghon athekpo, halaso kachinghon ke theklo pulotangte badu a-Karbi ta kaphere abang avelo. Ne jongsi chingham ta nephit ke Karbi dopik pu abang halaso ning dokokpo ke. Che bortur meso ason bortur bortur pu jat he. Halaso akebor abang ke Karbi atum along ta dopo pu abangsi isi aning abang dopo lapen parok atum abang nangphere abang chengpo. Non aparok atum nangphere dolo, non ta parok atum nangphere piklo ne non ta. Phelangpi para along kai isi chepadodam longle adim non ke mane aphan dep phata chechak ding atum. O sar, ahok sar pui, Karbi pu atum mane bang jok Karbi aphan non parai damlo pune isi aman pen kaprek chelonglo. Dak det kali Karbi Anglong along ke nahok ta paka mane kar parok, pupo ho, Karbi aphan pulote parok atum kaison lang thek ke non. Asap pet tame aman ke pichotlo. Pi apotlo pulote la ningkan hini kethom ilitum kachesong kapatir pi pen ajoklo lahai abang he. Ladak la jongsi party song amen entanglo ta cheplang lelo tame jasemet la Karbi chepang thekchot pen ma kali kalang thurtak thurtak ke. Ako edon doni ta longle jokbomlo ke. Mane hem vungamphin, mane hem ahem vungdamrai, mane aphan ahem kiplungdam, puta halaso angdeng ta nangleroklo. Ke kali kalang police daru khapan chikire ta leve mati. Komane te kaphere kaphara pen longle tame methang cheboire ta dolo. Dak la Jengkro Kro hem alongle. Alongle ke bondhok si kipi suri kevet. Suri kevet bondhok pilo. Ana ningkan longle nangcheboi pu pada kroikre. Mane bondhok kipi atangka suri kevet keboi pu ta longle nangchipinoi tangka nangchipi pulo kroikre si kroikre. Mane netum alongle pusi chekrong thiplo. Lahai kachesong atomon ke daba ke jaba joine pen ke laso longle aparok abang amethang si ako longle abang chipi thudetlo Karbi aphan. Lasi angthek ke konane konane ke la kachingrum ale ke longponbomlo. Laso kachingrum abang ahokpet ke ningkan kep krepo aphrang si Karbi Anglong jap nai pulo. Sitame England chetlo ta non ta isi apor ke dolang tema. Lasi lol non laso apor abangsi dengpon nangpo. Amat isi abangke laso atengsi chingrumponbomlo pulote ansosi nangphere abangke nangthethupo, Karbi aphan man nangpi ta chengpo lapen Karbi atum chingrumpon thekbompo lasi jasemet pet ke Karbi kachepathe, Karbi kachinghon atomon helo kenangsot nai. Halaso arni pen, halaso kachingrum jongsi Karbi kachepha kachingrum arni jongsi chingrum thekdet arnilo pulote, halaso arni pen abangke Hemprek alam punoi haladak si itum pipon longpo. Ako laso ateng le jongsi Hemprek le hangthi puta siksak siksak si pi. Alom si longlok ke Hemprek ta. Siksak si detji. Ta non ke itum ke lapu mati, isi asong Hemprek hangpo kaprek asong dunde. Isi asong hangpo kaprek asong dunde. Karbi si Hemprek nai pune Karbi atum hangoi heto. Non ne Karbi apharman song ko-an chi, song ko-an Hemprek kehangpo ke. Chethak rai pu chinilo, chinilo, theklor si pini arni labang jok ardi nangpipedetlo. Lasi isi nangphere ma nangpi angthek arni si la Orivelle Timung kithi ahut. Nelitum ke tapat damjuilo. Tapat damjui pen amat neli penang pherangke atum aphan phone call lo, penang asong atum aphan phone call lo, Karbi Anglong bon abang declare tha. Bon call tha pu. Call ke phere rong. Amat haladak ke network avedetlo, amat neli dak hem nangchele abangke porphai 12 along neli hem nangchele ajo. Amat ajo neli Facebook pen isi toklok chot pen ake Karbi Anglong kangkir ason son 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 pulo. La lamthe si toklok pejok all Karbi Anglong parok atum ha Bokajan Hanjanglangso angkon chingkir klinglo ke. Isi abangke kaphere ma nangpi angthek dak kachetheklonglo. Apujo. Phelangpi dak la, Phelangpi la, Forest Bojar pen chenglok la Kheroni Chariali ke lake aphrang arloso atum kangkir ke helo pi ke la hala ASDC atum mane kangkir ke arloso kangkir ingkir kedim chingkir kedim ladak ke. Chingkir chingkir ke ladak ke. ASDC atum kangkir ke helo pi arloso atum kangkir chingkir kedim ladak. La non abangke lamthe si na ingkir chap ingkir chaplo non ke. Laso atomon nangchap nanglo si, laso atomon abangke pachimit nangnelo. Lasi non, mo pen Roilem Terson lo, non jongsi council pen lamrai kedeng arni pen puthot thorni abangke ba arnisi pen arni tahai, penap ason jongsi meeting do-i pune pini arni jongsi itum apang dak. Halaso arni abangke Karbi Anglong atok ano atum ke Karbi pirthe nangtum son suri asai che-oi plang nang laso arni ke. Tebok terai atum akeng men ma vangji. Gari pen ma vang, kopi ma vang, halaso arni abangke Karbi arahi pedoji padode ta halaso arni pensi pamana po. Halaso arni abang lasi, nelitum penap ason mai do-i pulote dopo pulote pini arni ason nelitum pangdakpo, la pangdaklo pule halaso arni abangke nangli Karbi Anglong pangkir klak nang, Karbi Anglong si ingkir chekpo, la Karbi Anglong kangkir arni abangke pirthe nangli son suri asai le gari tovar tame laso field ke jangje ta hai ho. Nangli field jangnoi jang athik piang song do-i dopo, ha tovar do-i dopo, ha nangli do-i dopo tame sun, next sun noksi ladak pang che-oi plang nangpo, laso kache-oi plang jong nangtheklonglo pulote kechengsi abang council kachari abang pherepo. Punoi methang muni thasi itum chipuna ko therak kami alam he. Ardi nangpipo, hini abangke state government Himanta Biswa Sarma ta hala abang ta Karbi aphan non a-Karbi ke aphrang a-Karbi kalilo pu nangphere nangkok alang ta. Lasi halaso abangsi itum atomon kimaksi manang palasi non Karbi Anglong aton non la pini abang non lasi damdang abang sese pini atum ke abang ta monit abangke. Pini abang, lapu damdang abang sese adap pen abang atum dopik lo dam atum do pusi dambom vangbom dambom vangbom lapusi aiselo. Vangdedet lam thanundedet, vangdedet lam thanundedet pe kevan ke lam kethan ta kachingvai alam abang he. Nangchingvai ponpo, rong rup lam ponpo, chesik apo, mentum abang kachesik tang aiselo. Tebok terai nang ton katu bere kachesik tang aiselo. Lasi halaso arni abangke ladak nanglitum jokjak atum nanglitum rong rup abang lam ponnoi. Halaso arni abang Karbi si kachepangthekpo. Hala abang Karbi arni pusi hokpo. He kachingki pen isi lamrai kedeng ponpo laso arni abangsi. Resolution dengpo, chesongji ma chesongsi ma, klemji ma klemkle ma, arjap ma arjapji ma halaso arni abangsi. Doponpo dak rong asar habe binpo richo dopo lapen. Karbi Anglong along song bo amen pen ke Karbi jutang song pen Karbi lapen mai dopo the. Karbi non mati ining thir-et pen Karbi Anglong along ke song pu jongsi ining thir-et pen jat party dhorom chihupe pen ining thir-et pen kachingrum adim pune Karbi jutang song pen lapen mai helo. Non amat ke. Kaprek pule la kachethak saiselo mati. Apotsi halaso arni pen ke song pu amen pen ke Karbi lapen mai lapen Karbi jutang song atumsi song abang dovet. Akaprek atum ke nelitum jokjak ta badu ta avelo, richo amen pensi hadak abang mai padoponpo, poho kachar ba kachepathe ta badu ta avelo, richo rong asar habe binponsi poho man pen nangpichotpo. Lapu jo. Lasi halaso arni abang ke dak la Ronghang arong kevang atum anta. Lapen dak lapu ko alanglitum anta kadok itum do-an achar achar pen kevang atum anta. Nanglitum rong rup abang mo birta long kote nanglitum abang ke halaso arni abang pangdaknoi. Nelitum halaso arni abang ke hithi kulat pachingkir chappo. Lapen lahai gari motor pine school abang kedo nang he. School abang kedo nang ta lapen anpar abang ke halaso arni abang ke Karbi phurkimo along abang ke dope menang lapen laso phurkimo si Karbi a-future Karbi kevangjilang kemesen ni heno ta laso rat amei pi pensi jata klangponpo. Lapu jo lasi nanglitum kado chok iken idi. Chok lapu labangso alam abang le pon-ik laso arni abang ke ining ta cheparong nang lapen asong amane lapu ho. Arong ta chelang sinang. Karbi kachepha, Karbi chepha, ilitum ahokpet ke pining jongsi laso amei jongsi mesen chun kete aningkan abang le phongphong padokok nangpo. Lammet amei jongsi itum ningkan isi pen iphongpi un. Jutang pini people lo kereng bom, jutang laso longle dokok pini jutang reng bom chot mati. Alongle bete jutang, jutang se bete ji. Laso jutang asong itum kabirti bom kona labangso longle ajoine si dokok pini footpath along kedo, railway station along kedo, amun itum ke bang jutang lammet alam ke bang avelo lahai ke. Ada atum jutang asong along amei putuk nama putekang lo he. Longle phelang le elongri le ave pune jutang na tivirlo. Kosonsi pini Non pen tar kipu, ape ri kethak, arphek kejor pen chenglok thu nangli mo rong aje aphan pu kachesik longpo ke non pen. Tangka pangrum longpo. Halaso ahut ke pekok ta 2000 pekok ta 10,000 le rok halaso ahut ke. Ta 10,000 pekok ta namde ilitum. Pini jutang aphan pathe nangne pupe, lammet aphan pathe nangne pupe, hala ta pathe nangpo kenangsot ke. Sitame ahokpet lang nang pulo tangte jutang lapen lammet ko-an ma akenangsot kethe ke lapen anpar ke laso longle si kethe. Athe angkur ke punon punon longle helo. Longle pensi bang parok atum business nangklem long, longle pensi bang vote ta nangjok long ajakong long longlo, longle pensi trading license ajakong nanglo longlo, laso longle athak nangdo si bang aphai ta nangchan bomlo. Laso longle ajoine si itum khei pu dak chipu longlo, ako epai pu ma aphan chipu ke ne ilitum. Longle aphansi epai pu chipu ilitum. Ipi Karbi Anglong pu ipi pu la aphansi pulo kente. Tangte pini ke akaprek kaprek aphan mang itum apor chipi ta laso longle aphan, laso alongle nangkekon nangkevir alam ke nangkesung Karbi akhei aman pen nangkave alam itum chethan apor ave ilitum. Kekan kelun mang itum apor ningkan isi pen batai hini thom na rong aje aphan dokok ilitum. Non na jutang zonal festival ke non October dolo, non ako chiklo jon thom phli phli ako yo TDP ha KCS chek ke Taralangso. Ta pini komat abang pulo matha abang do, Karbi atum klai be do si laso longle aphan matha ne puke. Ilitum chot Karbi atum chot kaprek ke sonse. Dimasa ta sonse, Boro ta sonse, bang kaprek kaprek Khasi atum ta chon Chomang atum la sonse. Ilitum chot ke lasi pining non kevangji lang aphong ladak nangcheng pon sang ilitum bang. Ako lake khei tangho khei kerai polity ilitum present a future alam ke ho. Kopisi kerengji ma, ilitum non kengpak kachipi thai ave, kere kevarsai kave, eman apeng kave, ili kithi kejak nang ajoine si itum non chingrum mati. Khei kerai pu lake kek nang alam lo halake. Khei kerai pu halake helo chet lo. Ahokpet ke non kithi kejang eman apeng kave, kereng kasiksak, keduk kasiksak, reng napin arong ke. Non kereng bom chainong kanghu pen reng bomlo, koila kanghu, sangti kanghu, harlong kanghu, thengpi kanghu, lapu pensi apiso so chepang reng bom chot kente. Inglong arat ke non theng melang jorpo, lapensi reng bom chot kaprek kopilo ilitum along do ke. Ta bangsi aphai nangchan bomlo, Karbi atum ke non ke, pupo ho. Phan 40 ta avedet lo Karbi Anglong Karbi atum ke. Ningkan 30 40 aphrang, aphrang ke Karbi atum phan nerkep kep la do 80% ma Karbi atum non ke avedet lo ke Karbi Anglong along. Athe bangsi arni bang monit kimi ke bang. Latum bang chana nangjorpo, ha nangjorpo, chukang ti dukan nangpupo, ningkan isi phit ke longle hem pu nangmanpo laso parok. Non ke Ronghang arong ke chohai ni det lo kente. Lasi isi abang ke lapuson huni, non ita itum chethan atum asonsi. Ronghang arong along chun chuta nelitum nanghumri. Ajo abang nelitum. Milur nangkai hala, arnisi ke ningkan 15 kechok lo mati. Milur nangkai lo nelitum ke laso aphrang mena kemai aphan chesik bomlo, ko non chingvai bom vang ta vang nelitum. Vanglo pulote mo ke ron dokok pule, mo ke phere meme pule, mo ke pran mui ko pulo. Mo ke lam dokok pule, mo ke sungdetpo, mo ke aphrang aron dotang non aron dolipo pu. Ente pini le ron dote ta penap penap ke dovekpo, laso ron ke khang ilo. Ilitum ke pini non reng, non dosai ta hai lang he. Ta pini le ron ave ta non ningkan 10 aphi tame ron ke dovek dovek ko dak longle lam ki pen ke. Athe arnivang si bang longle, latum la-an lo kacheplang hai. Kithi kejang di mat pipi ta thak ta ko hai bai si bang sok. Nok ke-eji pu an ta bang hai bai thu hai mati kipi, kipi bedim ta. La-an tang na kaso parok dong. Kithi kejang vek adim alongle athak si hadak si ko hai kebai na kachike kejang bai thu hai. Lasi, nang pini, pran imui kachephere pen pini pone penap pone pu pini le dote ta penap ke ron dovek, baba penap le dote penap di ke ron dovek pu ladak hi. Ta ilitum bang phere rong laso ahormu bang. Bang tu pue korong phar nanglitum ke sedeng ka kot kat tu tam tu te, te dam de ne pulote. Bang ke non ahut ke kecho kachithi pudang na dapot ho. Bang ke kaphere resi bang ke klem phut dam phut hai lo. Halaso ke hai pusi bang alongle phelang na bang nangthebomlo kente. Dak chu Jengkha atum festival lake rong aje ahut lo, Durga Puja ahut alam lo. Teron hem apulat lo, nanglitum arjulong theklong tahai po, dupak vang vang alam ahut po. Preng, Teron hem apulat along preng chehang lo, parok Bihari bang hadak lata ningkan 15 vet auso. Nangtum Durga Puja apor ke, rong aje apor bang ke, zonal festival apor ke, preng bang nangchipi doi kalite hormu bang nanglodun thekthelo. Aphrangsi preng nangchipi tha. Halaso preng pipedet apotsi, nupak bang humjok lo, aphu thuvak bang del. Nupak pen aphu thuvak bang del, amek the-o hala le lam kethe kali. Amat thanai bang ke. Lake.